Nih. Rama naman. Naka-imas kakabsat. Sumamit pa, imas na. Pero, sabali mo aja nga fig tree, nagsamit na dyan kanin tayo, bakit na ka? Sabali ata ya? Sabali ata. No, matay tayo takil, as content tayo atin Las na. Adimit Sala mabutong ba nga matay nga maid? Awan nga manay. Awan manay. Awan manay nga. Kabsat, isurok kada kayo iti makan dito kabakbakiran. Ngim dito intak kiti bilitin. Dito ito kung kunada nga fig tree. Fig tree, naluluuman dan ka kabsat niyo. Daka mo, no, tagmano ti may sa kilo na dito di abroad. Ngim nangina da gito. Oy! Kito ya? Abay. Uy, may kiti ngamin Paglakot sa kata kami ni. Madama ilako mo na. Madi, ipakitak lang kada kayo no kasano ti kaimas, iti raman, iti fig tree. Ano si baboy? Kunak kaming ganyan. Fig. Baboy, Apa fig. ikitam na di kabay mo, madi. Fig, hanga pig. Fig. Fig meat dami nga fig. Fig. Fig tree. Well, tata, i-demo tayo no kasano ti panagpangan iti fig tree. Pay makan atay tala dama makam mo. Iti Ilocano na dito, naman Ilocano na dito yung fig tree. Aplat. Plus. Aplas. Ay, madi. Tibag. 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 Ilocano yun. Well, Tala dama. Makan atoy. Sila ako ng tumanatan. Madi, no kastoy, ata, medyo lumdag din. Hindi dapat ko na. Well, Kasano ti mangan ti kastoy? i-demo tayo nga road. Bisamol. Sige man. Alto ka. Nasambol mo. Dito, iti bulong na kapsat na kirsang. Nagkirsang. Dapat kasalamat ka paghasa ti bunang. Kasalataro pa yaw. Joke lang. Kakabsat, ito rapanan tayo. At ito naggapupay kakabsat, iti kung punada nga fig tree. Fig. Fig fig. Ang nga Right. pig. Fig. Tapos dito kakabsat, no, inukrad mo, nagado iti bagas-bagas na. Dapat nakadado mo ti bagas nagpaysa na. Yan, nagado iti bagas na. Kasla Tapos, tukak-tukak mate. kasla tukak-tukak. Tapos, juicy pie, juicy. Juicy. Juicy, kasla. Kaya kasano niya ti makan dito oy? Ate, permi, ate, buo na dito, oy. Ah. Rama na, basta na eh. Rama naman. Naka-imas kakabsat. Sumamit pa, imas na. Madi mo, gayap. Sa balay. Tiladatan. Tapang kakakalalas raman na. Alto ka. Baka may met ate grain. Yuman. Ang dama lang insekto na. Tala nga maka mo. Intan. Alto ka, dapat tinitalo. Patayin na kami sa amit din. Ronald Madi, baka walang aday. Madi lang tipan nagjar na. Sige Oh, man. ito. Medyo mayat. Good bata. Apo, ato insekto na. Da kayong ubing hangkay mang kasta. Made. Madi kayam. Sabalin sa mo, di fig tree nga, sabali. magbagana. Pig. Pig. Pig mo tada.